السلام عليكم ورحمة الله. Alors, بالنسبة لهاد لي فيديو هادو غادي تلقاو فيهم la correction des exercices de série de préparation numéro 1, la partie 1 d'algèbre. Très bien. Alors, هنا في كل فيديو غادي نخصوه لواحد l'exercice. Mais avant de corriger les exercices, on va rappeler ensemble les règles et les propriétés qu'on doit utiliser pour résoudre chaque exercice. إذا نبداو على بركة الله مع l'exercice numéro 1. Alors, l'objectif de l'exercice 1, c'est de calculer et de simplifier les expressions mathématiques. Alors, قبل ما نبداو هذا l'exercice هذا نذكروا بعدا هاد القواعد اللي غادي نحتاجوهم في هذا التمرين هذا. أول قاعدة عندنا اش كتقول؟ ملي كيكون عندنا les expressions mathématiques bien sûr qui contient un enchaînement des opérations bien sûr d'addition et les soustractions. ملي كيكون عندنا غير les additions et les soustractions غير الجمع والطرح فقط. اشنو كندير في هذه الحالة هذه؟ on calcule et on fait les calculs de gauche à droite. كنخدم من اليسار اليمين، معناها كنبدا بالعمليه الاولى اللي على اليسار وانا غادي سي بون. كذلك بالنسبه les opérations bien les enchaînements des opérations qui contient juste les multiplications et les divisions. في هاد الحالتين هادو بجوج ديما de gauche à droite. ولكن ما لقاش مثلا لا ملتيبليكاسيون مع لا سوستراكسيون او بيان لا ديفيزيون مع لاديسيون وندير دو غوش ا دروات، سي فو. هذيك عندها طريقه اخرى هي اللي غادي نشوفوها دابا. الوغ هنا كنخدم من اليسار لليمين الا كان عندي فقط لاديسيون اي لا سوستراكسيون او بيان جوست لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. دونك في هذه الحاله هذه اون في لي كالكول دو غوش ا دروات. Si on a les 4 opérations dans la même expression mathématique. في هذه الحالة هذه دونك خصني نرد البال. ملي كيتجمعوا لي لي مولتيبليكاسيون اي لي ديفيزيون مع لي زاديسيون اي لي سوستراكسيون، دونك هنا on commence toujours par les opérations de multiplication et la division. نقدر نلقى مثلا في واحد ليكسبرسيون جوست لاديسيون اي لا مولتيبليكاسيون، دونك هنا في هذه الحالة خصني نبدا بلا مولتيبليكاسيون. لقيت لا ديفيزيون كنبداو بلا ديفيزيون. سي بون. دونك هذا بالنسبة لي 3 اوبيراسيون بيان لي 3 بروبريتي اللي شفناهم. بقاتنا اخر بروبريتي اللي غادي نشوفوها هي ملي كيكون عندنا لي زيكسبرسيون كي كونتين لي بارونتيز. الوغ الا لقيتي واحد لونشينمون دي زوبيراسيون فيه لي بارونتيز او بيان لي كروشي او بيان لي زاكولات، دونك هادو كاملين نفس التسميه غير هما الشكل ديالهم كيختلف، هما نفس لوبجيكتيف ديالهم. الوغ في هذه الحاله هذه اشنو كندير؟ اون كومونس باغ لي زوبيراسيون كي اون اونتر لي بارونتيز. وملي كنقول لي بارونتيز راه لي بليز انتيريور. اش كنقصد بلي بليز انتيريور؟ مثلا في واحد ليكسبرسيون ماتيماتيك كنلقاو فيه plusieurs parenthèses. كنلقى بارونتيز وسط لي كروشي مثلا او بيان لي كروشي وسط لي زاكولات. دونك في هذه الحاله هذه شنو كندير؟ كنمشي نقلب على ديك لي بارونتيز لي بلوز انتيريور، لي بارونتيز الدخلانيين. اذا كنبدا بالعمليه الدخلانيه. مزيان تري بيان. اذا في هذه الحاله هذه من بعد ما ذكرنا بهاد القواعد دابا نقدروا اننا نجاوبوا على ليكزارسيس بسهوله باستعمال بيان سور هاد لي بروبريتي هادو. اذا نبداو على بركه الله مع لوبيراسيون نيميرو 1. إذن l'expression numéro 1 c'est A. Alors A égale 120 divisé par 8 fois 1,5. هاد l'expression mathématique اشنو فيه؟ شنو هما لي زوبيراسيون اللي كاينين فيه؟ كاين عندنا لا ديفيزيون اي بيان سور لي ملتيبليكاسيون. مزيان. شنو قلنا حنا في هاد الحالة هادي؟ ملي كيكون عندنا لا ديفيزيون اي لا ملتيبليكاسيون on commence ou bien on fait les calculs de gauche à droite. إذن أول عملية غادي نبداو بها هنايا هي شنو؟ هي 120 divisé par 8 واللي غادي تعطينا شحال؟ سي 15 fois 1,5. On va نحسب 1,5 fois 15, c'est 22,5. Très bien. L'expression B, c'est 38 moins 5 fois 1,4 moins 27 divisé par 9. Alors, dans cette expression, on a 3 types des opérations. Alors, on a la soustraction, la multiplication et la division. Donc, شنو قلنا في هذه الحالة هذه؟ قلنا بأننا ملي كيتجمعوا لي لي زوبيراسيون مع بعضياتهم اشنو كنديروا؟ On commence par les opérations de multiplication et la division. نقدروا نديروهم en même temps. ونقدروا نخدموا كل وحده بوحدها ولا كل وحده في سطر. دونك انا في هذه الحاله هذه باش ما نكثرش ولا باش ما نكبرش العمليه بزاف غادي نخدمهم dans même ligne. Alors, دونك هنا غادي نديروا 5 fois 1,467 وعندنا 27 divisé par 9 c'est 3. وفي هذه الحاله هذه شنو بقى عندي؟ بقى عندي فقط لا سوستراكسيون. اذا on fait les calculs de gauche à droite. Alors c'est 38 moins 7, ça nous donne 31, moins 3, ça nous donne 28. L'expression C. Alors c'est
entre parenthèses 13 plus 1,5 fois 5,5. قلنا بأن ملي كيكون عندنا واحد l'expression فيه les parenthèses, on commence toujours par les opérations qui ont entre les parenthèses. C'est-à-dire on va commencer par l'opération d'addition. 13 plus 1,5. Ça nous donne combien? 14,5 fois 5,5, ça nous donne 79,75. L'expression D. Dans cette expression, on a les différentes opérations et aussi on a les parenthèses. Alors on doit commencer par les opérations qui ont entre les parenthèses, bien sûr. Alors c'est 3,5 moins 1,5 et aussi 4,5 moins 4. Ça nous donne combien? Donc c'est 15 moins 2 plus 31 moins 8 fois 0,5. Dans cette expression, on a un cas exceptionnel. Alors, dans ce résultat, on a un cas exceptionnel. On peut calculer la différence de 15 moins 2 et aussi on peut calculer le produit de 8 fois 0,5. هنا ما غاديش يكون عندنا بروبليم. ولكن إلا بغينا نحترموا bien sûr les propriétés, يكفي أنني نخدم فقط ماذا؟ la multiplication. C'est le produit de 8 fois 0,5. Alors, في هذه الحالة هذه أنا غادي نستعمل لو كا اكسبسيونيل، يعني نقدر نستعمل أو نقدر نحسب مثلا ديك لو 15 موان 2 وعاد أو ميم طون نحسبوا لو برودوي دو 8 fois 0,5. Ça nous donne combien? C'est 13 plus 31 moins 4. Dans cette expression, on a l'addition et la soustraction. Alors, on fait les calculs de gauche à droite. Ça nous donne 44 moins 4. Et on obtient 40. Dernière expression, c'est l'expression E, alors qui contient les parenthèses et aussi les crochets. Donc, dans ce cas, on fait les calculs de quoi? Des opérations qui ont entre les parenthèses les plus intérieures. Alors, on va commencer par 98 plus 100. Pourquoi? Parce qu'on a deux opérations entre les parenthèses, alors on fait les calculs de gauche à droite. Donc, c'est 98 plus 100. Ça nous donne combien? C'est 198. Alors, toujours, on commence par les opérations qui ont entre les parenthèses. Donc, c'est 198 plus 20. Ça nous donne combien? C'est 218. Maintenant, on fait, bien sûr, toujours les opérations, bien les calculs entre les parenthèses. Et toujours de gauche à droite, car on a juste l'addition et la soustraction. Donc, c'est 3 plus 218 qui nous donne 221. Moins 12, ça nous donne 209. Très bien. Maintenant, on a l'addition et la multiplication. Alors, on commence par, bien sûr, la multiplication qui nous donne 1045 plus 16, on obtient 1061. Et voilà la correction de l'exercice.